lugar. Levantamos la mano. Queremos escuchar todos aquí, ¿eh? Buenas noches, compañeros. Sabor, dice, estamos en la banda, ¿cómo? Quiero llevarte a un lugar donde se vive el amor, donde tú y yo nos regalemos calor. Yo solo quiero ser feliz junto a ti. Y mostrarme colores, quiero escuchar la noticia como el algodón.